tettwalim, c'est terminé i Ben Chixa akked Ouattara di la JSK, mbeɛd sin wulɣuten neɣ deux communiqués officiels i d-tessufeɣ terbaɛt n la JSK deg yiḍ n wass-akini n letnin ar wass n tlata. Donc, neɣ ass n 6 janvier 2025. Communiqué amezwaru i d-tessufeɣ, tewwi-t-id ɣef Djibril Ouattara, tessufeɣ-it-id ɣef lewhi n 10 ɣir rebɛa, anda i d-tenna belli dayen tamsalt n Ouattara teḥsem-itt la JSK, dayen tserreḥ-as, donc Djibril Ouattara dayen ad yettixer di la JSK. Donc, akka i d-yeffeɣ, nenna-d belli teḍra-d une résiliation du contrat du joueur, anda dayen ad iruḥ Ouattara. Ulɣu wis sin tewwi-t-id ɣef Ben Chixa. Ben Chixa, communiqué officiel, donc ulac deg-s d acu ara d-yernu wayeḍ, menɣir ayen d-yenna le communiqué-akini i d-yenna belli la direction n la JSK tewweḍ-it-id la démission n Ɛebdelḥeq Ben Chixa par un email, ur d-nenni ara d acu i d-yenna l'email-akini, nnan-d kan belli sin wawalen yellan deg-s, laconique, bla ma tella-d l'explication sɣur Ben Chixa, malgré akkenni llant des exigences contractuelles i yellan gar-as akked la JSK. Donc, yerna ulɣu-yakini yessenya Weld Ɛli Lhadi, aselway n la JSK, yenna-d, donc, nous prenons acte considérant sa démission dayen officielle, effective. Ben, xas akkenni la forme i d-teḍra ur tlaq ara. Il est regrettable. Anda yerna ulɣu-yakini, yenna-d la JSK privilégie les voies de communication officielles, mais imi Ben Chixa, netta, ixdem-d l'annonce la démission-ines di la presse, bla ma icawer uqbel ayakini, bla ma icawer, wayakini d qella n leqder i terbaɛt n la JSK, imḍebbren-ines, u surtout les supporters. Yerna yenna le communiqué-akini belli ssebba i d-yefka Ben Chixa ɣef yiwen supporter neɣ un acte isolé, ayakini c'est pas sérieux, ur yesɛi ara udem n professionnalisme. Di tama-s, ikemmel akkagi le communiqué, yenna-d belli les supporters sɛan lḥeqq ad cerḍen di les dirigeants, les entraîneurs akked les joueurs, bac akkenni, donc, ad cerḍen deg-sen lxedma lɛali, bien sûr. Yenna-d le communiqué-akini, aql-aɣ dima, dima les supporters n la JSK, daymen llan deg ubrid, la preuve, melmi kan, la galerie n la JSK xeyyren-tt-id gar lemxeyyer n les galeries n tmurt n Lezzayer. Ifuk wulɣu-yakini, yestenya Weld Ɛli Lhadi s wawal, justement, i les supporters, anda d-yenna belli nekkni aql-aɣ di tama n les supporters, i lweqt-agi anda i d-kkaten deg-sen, u kkaten diɣenni di le club, d l'histoire-ines. Ifuk, yenna-d, nous dénonçons aussi les tentatives de les prendre pour, c'est-à-dire dénoncer, ur qbilen ara akken les supporters ad ten-id-afen d ssebba, ma yella kra ur ssawḍen ara, neɣ ẓewren di leqdic-nsen. Indirectement, donc, fhem ya lfahem. Donc, d ulɣu i yestenya Weld Ɛli Lhadi, akka t-id-tettwalim. Ma tebɣam ad tɛiwdem ad as-id-nɣer yid-wen s trumit. Voilà. Donc, la direction de la JSK s'est vue notifier la démission d'Abdelhak Benchikha par un email laconique, sans aucune explication et sans dépit des exigences contractuelles qui le lient à la JSK. Nous en prenons acte et considérons sa démission comme effective, bien que la forme soit franchement regrettable. La JSK a toujours privilégié des voies de communication officielles et estime que l'annonce de cette démission à la presse sans consultation préalable témoigne pour le moins d'un manque de considération envers le club, ses dirigeants et surtout ses supporters. Par ailleurs, attribuer cette démission à un supposé fait isolé impliquant un supporter ne fait preuve ni de sérieux, ni de profondeur, ni de professionnalisme. Les supporters ont pleinement le droit d'être exigeants envers les dirigeants, les entraîneurs et les joueurs du club. Ils restent également respectueux et exemplaires. Pour preuve, la galerie kabyle a été sacrée meilleur public. Nous apportons tout notre soutien moral à nos supporters en ces moments d'attaque systématique contre eux et contre leur prestigieux club à l'histoire enracinée. Nous dénonçons aussi les tentatives de les prendre pour boucs émissaires des revers et des manquements des personnes. Le président donc de la JS Kabylie, monsieur Weld Ali El Hadi. Voilà donc les deux communiqués qui sont tombés au milieu de la nuit à la JSK. Nous y reviendrons.